FC zindabad. Ganggam ei boy, Ganggam. Hai. Limit la. Hello guys, tuning a hi Lamka khopi a na, Budbai khu kitung dei a. Tua hi public ground ka jot phei ahin. Gangnam Soccer Club ho toh Zomi FC ho nasatah a hung kitet diu ahin na. Kei vang chu panpi tumang ka nei poi, alang lang a eimi ahi ven na. Hia chu haters in ei got lou diu. Ani ni vai support soh kei diu ti chu kan ti me. Meitei ho jong touvin. YPA ambulance jong hung lhung tan. Tuni kho vang Budbai khu kitung de. Mi dim pai ta ko. Ngo, ngo. Chulai a hi ticket kikah ahin. Ticket chang la mi hung um ding ahin. Ka ve vin lang. Ticket dang asat jet jet jeng tauvin. Tuning kho ai, eimi le eimi kitham diu Budbai kitung de. Kei na pai pai nga video ka kap sot nia. Guys, ka kilai na he tua. Ka nung lama mi dim nia. Bai, ni o bai. Ni na. Ken ni mo. Mo James. Finally, ka lut doh hon tan. Manchester United te toh Spain te kichem di chu bang jeng na. Stadium mo he lai ha. Mo, chief guest ho kom lang a tou. Yo, ko. Lai chief guest pa tou le ding dan. Ina vet diu. The one and only Zomi FC hung hat vin lang. Ha pana hung pang vo. Hi sir. Chibai. Karan na samung nang ta ni ve. Film khat ka bol la mo. Ai dan dan a ka ga sukil he. Tuni hi eimi le eimi Budbai kitung de hin. Hat hat chu, hat hi jen. Kipan de de, kipan de de, only 1 minute to go. Oh, apu. Very beautiful, eh. Nal ta ba. Ka vang pai Valentine's Day ngai pe gon. Sir James to. Sir James. Sorry. Sir Pangal to. Pu khat gen o gang. Oi, kim na. Kap o, kap o. Urut gen o. Mai dum lou chu. Ole. Zomi Namni Football Tournament final match kick off ka bol ahi. Ahoi ai. Well done, well done. Hung kipan vo le. Mipi hin anga lel mama jeng tauvin. Akoi akoi lang ready sa. Tua hi Gangnam FC ten warm up bol lai tau hi. GSC fans te koi lam a na um uva le? ZFC fans te koi lam a na um uva le? Okay. Anal thei ve. Nasan thik thet jeng uve. Gangnam FC fans ho ahi ve. Nahat na diu vem? Okay. Gasei o na lunggel. Tuni hi kijou kile le final tung hi min ka kipah. Oh, tu chu ngai, chu lunglet ngai nang la. Oh. Na lunggel hung sei te. Ahat dinga chu na kikin chan na nam. Nang la he o. Ai, Gangnam FC fans ho atouvin. Na kikin chan na nam o. Ahi di mong ta mo. By chance a ihung loss kha leu ipi sei diu ham? Okay, okay. Hi sir, bak gen ti na lunggel. Ka lunggel chu na. Pan kijou doh. Nang lunggel chu ka ve che ban na ken. Kei vang chu a koi hat jong le mi che che ve na. Na, kei lunggel chu na. GST a ka doi, ka hat di ka doi chu ken. Okay, okay. Kipa me. I hung hat mai thei mo. Sir, na pan dan ka vet le. Hat dinga na kikin chan oi na. Jou di na. Okay. Khai, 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 na lunggel sei tau. Tam sot hen na. Koi jong, ma ho ho. Jan teng i vet diu chu me. Nungah hoi tah tah, nupi hoi tah tah hung uvin. Sabas. Ka, nu tong o, nu tong o. Memorial chu lem na. Ganggam ei boy. Ganggam. Ga ve uvin lang. Brazilian te flag abang jeng tan. Ai, Gamngang nungah te atou uvin tampi tah. I hat na diu le. I hat diu na. Okay. Ai. Ang phone amo? Mo la langa, langa ding ta. Guys, Gangnam fans te kai ve. Ang kamo le. Ka kila ho nenge. Tau tau nom devin. Em kila di. Kamo. Apan pang tau a. Kikap to di mai. Ya, Zomi FC lam te la na kap ve mo. Kei long pai de ke. Eh, boy. Nam ngailu mong mong ni no nang he. Chapang cha nam ngailu ta kiti jo ma ai. Nang le le mo Gangte pon hung ki ong am e. Na gum na lom lom e. Yam te hung los kha jong la na sial lo de cho. Hung kum la tang u bo. Gangnam FC ngan hiu ha. Oh. Hapan o, hapan o, Brazilian te bang jeng o. Eh, la ya gangster ho tau ve. Yam te i hung los kha lou ipi sei diu ha. Neo lou de. Okay. Tua hi kipan ding ahi tan, line up achi than. Tuni hi chili nam kikah boina imacha umlou a, Pathen in tabang a. Lamka Events team ho in mancha, amaho loi pan la na jal a. Tuni nga hi ho, chili nam khen tum umlou a na. Goodbye khu kitung lou a hin pe diu e. Sir, all the best na. Hung vang pha uvin lang na. Ai, Gangnam pa le Zomi FC pa, kingailu tah ahi hon in. Tuni nga hung kichem diu e. Nang goal thum, nang goal sagi. Gangnam. Khomo. Chi hung kichu diu na tuni le. Alang alanga eimi ahiuvin. Koi team a chang diu ham ti jong kasei thei pon. Mipi ho hi la. A fans dungjuia tou kit u. Chilang Zomi FC, chilang hi Gangnam FC. Tua hi minute 5 tabang abanin hung kipan diu ahitan. Sepai jong atamin security jong akhouvin. Gamsung uva hi, chili nam khen tum umlou a hi tobanga Lamka Events hon Zomi nam sport hin kon hi kilungto diu katahsan in. Dialogue jat jat jong ina ja diu ahin. Ahat ahat lou chu chom na. Panpi tum chu kinei di mong hin hijongle, koima chan aselang in nagel pou tin tuni nikho a anopna thei pen a Zomi Nam Ni Football Tournament final ivet diu ahi. Ole, ole. Ole, ole, pan kit ta. Ole, ole. Ganggam, Ganggam. Nangni jong Ganggam nou. Ai, pi jong le minute 3 bou vat ta. Minute 3, minute 3 ma. Jong le na eu deu ta. Oh, time. Last goal line thun thei, sei thei. Sei thei lou tu. Goal kiti second ahi mo. Meichang bang bang. Pathen thu thu ye. Ganggam! Kipan tai, kipan tai. Kipan tai, kipan tai. Tua hi Zomi FC ten vang avet diu ahi. Athun u le kidraw diu penalty di tai. Tao, tao. Last chance, Zomi FC a dia. Goal! Hey, hey. Mipi ho kipah mama jeng uvin. Gangnam FC fans ho. Come on! Hanun lang hangun. Hanun lang hangun! Sei khalem! GSC! Sei khalem! GSC! Champion! GSC! Champion! GSC zindabad! GSC! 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 Oh, shit! Chai di tai, chai di tai, kei na chi tang. Security ho fel thei ve. Sangboi out. Sangboi, Sangboi. Nine machine. Sangboi out. Nine machine. Ai, pipi jong le Gangnam te dinga kipan a thupha. Tony, Tony ja, Tony ja, Tony ja. Bye bye, bye bye. Tony ja. My, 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 my. My pleasure, my pleasure. Hi, hi, hi. Hi. Kin tung u mi kap mi. Kei la, kei la. Na do ta e, chu. Na do ta. Hi. Na hat deu ta chu boy. Si jo po na me. Ewan ta, ewan ta. Lamon ta. Nangni bou nang naki kou. Mi ho ana khop gam ta chu. Mi si jo po kihon dinga mi ready gam ta. Kita bazar a si jo kicho tam. Oh, khai ka kal kha jam nge. Bye bye, uncle ji. Okay. Nangni a piang man tenge. Tua hi minute 3 seh seh avat tan. GFC te chun kipana thupha kipo deu tai. Shabash! Si jo po na mate. Hai, sam tau. Go tau, go tau. Le, na mai na sel jeng le. YouTube ma do tho tho ni ta jan le. Only 3 minutes. GSC 2, ZFC 1. Anomin final na, tua khut chenga kipeh lai tau ahi. Ana le mo. Oh my God! GFC winner! Mipi ho hat ta e. Oh my God! Everyone is happy. Na kipah nam? Kipah se, no way. No, mong, mong. Cycle le. GSA. Wow! Cycle le. Wow! Good, good, good. GSA. GSA. Wow! Come on! Wow! GSA! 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 Bol hoi ve, bol hoi ve. Isei ma bang uvin, GSC te ahat tauvin na. Mipi kitol gam kit tai. Nanung oi na mo, heno te ho? Nung oi talou, ka kipak talou. Good, good. Nang ni la, na tha hon nom na. Oi, na pal behseh. Good, good, good. Goal chu kitum keh go jengin. Gangnam Soccer Club ten easy thet in goal ni kijep lut tauve. Ave avo. I ka hung e no. Dam dam nam. Nang chibai. Kipa min, mipi kipa la. Kei ka tha nom jengin. Gangnam Soccer Club te si jo po na kihon vo fans ho jouse. World Cup a Ronaldo hat ding bang jeng tukum. Chai tai, Jobi Namni football tournament.